Kardom Karbi Anglong arat do-an aphanta lapen la neli video non langbom atum an tame suri suri kardom pajir-iklo. Neli non dobom lake dak Dimapur area along hedo. Lapen jirpo atum nangthan ho lapu na hinat langroi do pu. Tame lapu pen ke langroi do tame wall do, wall ingpachek dam-ik, lasi nelitum non laso langroi kelang damji lapu pen bakek monsi dam nangpo. Lasi nelitum kecheng mengjut nang lang do langroi bak lang ponpo. Tame neli ke hope ke ajat vlog semar bang kali, tame puine ke di dami pu nangtum nang langdun-ik tha. Lapen jongsi nangtum labangso video bang kelang bang ning kangsam do de like bang pi tame. Lapen jongsi pine kechokche do nangthan nangpare dunji ning hang do pode comment ma nangpidun-ik non. Comment lo. Lapen jongsi nangtum labangso video anu aphrang nangpachini ingtung nang mate kepalang ya ning hanglang pulote share-ik tame. Lapen jongsi neli channel bang nangtum ning kachingsam do pulote subscribe-ik tame, arnam nangne akejoi. To tangte labangso hadak alangroi bang lang namsi-ik non nang tha de. So guys, finally adim nang lo, alangroi bang ke hu la le ho tame. Hu bang ke sunam de lo, hu pe sunai dam. Bang tum do gari cham hai tum ding ke parke lang athiu cham labi phan si. Ko athak bang lang an thiu bi pu thiu la athak si bang po. Athak si bak lang de. Alangroi bang hu la le ho. Along dopik, along angse lasi. Ko athak bang bak lang ma de, lang ma de kada beta. Finally adim nang le lo, alangroi bang hu la le ho. Pwede jir ko lo. Room an sunam tu bak lang me po. Then amara dampar ke damlok langroi alongsi. Hope na tangkai yo inglong lang me pipi na bak lang me po de. Alangroi bang ajam thepik. Ha? ओके। ये रहा मेरे दोस्त। हाय बोलो। Alangroi bang hu la le ho. Ho abe an bak lang pon-ik po. Lang ni te adam na tu. Lang tang sam pik jo. Ho abe an bak lang pon-ik po, non dambom lo nelitum. बहुत भारी है भाई। Ha, theklong lo ma langroi ke. Langme yo, ajam thepik. Ala, lailong ta monit atum, hobo para, labu para ithelat atovar ta lailong atum. Lang sekat pon pon dam along kedo monit atum. Tovar bang, wedat bon sikchak o tovar bang. To tame ako langroi hobo. Apo aphrang ako hobo, aber an bak lang pon thupo. Lang pon thupo mo de. Kecheng meji lang no video bang skip non. Lapen like, comment, share, subscribe bang kecheng ne deri mo de. Yo, nangtum an yo. Nang bak lang pon an kelang ne langroi. Ako nang bak lang pon thupo, aber an lang pon thupo mang de de. Lagi tempo sama. Oh, dak monit atum arjap tong nung di. Ladak atovar latum lapu parai herai che la atovar lo, la lang sar penang latum. Lang itheu pune siksak pi latum. Tovar chalong le di. Yo la dak lo tovar latum. Parai herai che lapen hopo. Athak na ke arlong iphur adim do. Arlong iphur adim name lang dam ma. Nang bak lang ponpo. Video bang lake cheng ne jilong lang dun do. Lo ladak ke bang truck kecham lo, pini Sunday mati di kham, isok ta gari kecham lang chinglu. Lake senong ponlo. Napa nang bang bang harnuk bang lasi neli dak. Jene lapu ang bang arai rai ta arlong angse, arlong pu angse, arlong dopik. Langmepik an. Ora, kurang bo, lang ta lang pon mamang, apa dak arlong pon ta lang namang dei. Guys, sorry guys. Arlong pon denge pini bang nangthan dak dotum damnang ni dola si damdet pola sila. Langroi le langroi, langroi ta lang lapen neli bang la-an ho pu an ke harnukpik damne det lasi. Nangtum aphan non bang la si nangpaklang pon chang lapen. Ang je bang pini ang si kangson lang lasi nangtum bang jongsi ning kachingsam do pulote like bang pivek tha lapen jongsi pini kechokche do. Nangtum kengding hang te comment bang nangpidun non. Jongsi nangtum anu kaprek labangso video bang palang. Ning hang lang pulote share non. Un-an ke share ik tame. Lapen channel bang nangtum subscribe ik tame. Anam nge akejok. Lapen te kadokave ta suri suri kardom ajok. Nangtum name dome thame.